Puilano chini joto media friends rokno belai kheno hambai, sarik jorani khatangni yapharo. Chwng tini chini TTAADC hapangni bwkhaktwi chini joto Tiprasa media rokno chwng kuthumlai chwng tini kok salaikha, belai kheno chini fruitful discussion wngkha. Chini thinango chwng chini joto Tiprasa media rok bai TTAADC hapang joto mililai chini bwskango samung kaham khainani bagwi. O pandao chwng tini chini TTAADC hapangni chini Honorable CEM, chini borom gwnang Sir Purna Chandra Jamatia, tei chini TTAADC hapangni chini Chief Legal Advisor borom gwnang Data Mohan Jamatia, tei tongo chini Additional CEO, tei chini ICA ni chini Principal Officer, tei joto chini bwskango achugwi chini joto media rokno puilano hambai rwo. Belai kheno nangmani kok salaikha, jotono chini media rokni je borok je problem face khai tongmani chwng kok discussion wnglaikha. Tei omo chwng TTAADC hapangni bwkhaktwi chwng chini awaimung tongnai. Thanai jorao chwng nugwi mankha chini media ni je borokni demand tongmano borok kaisa dhorna o twi phaikha. Ah jagao chwng chini media ni through twi chwng kwbangma chwng allegation chwng khnakha. Ah jagao through social media chwng khnakha. Chwng already chwng discussion narwkna bagwi chwng already chithi issue khaijak tongmani. But miyao chini Tripura o je bondh wngmani bagwi chwng miyao achuklai manliya. Chwng puilano sanani muchungma khe hai se, agibo TTAADC hapang bwkhaktwi media rokno bwswk important rw abo chwng siya. Phiyaba chwng chini bubagra Naikolphang bai chini TTAADC hapang chwng phaimani yagulo chwng belai kheno chwng chini press rokni bagwi chwng yuk yuk wngjak, specially chini Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa media rokni bagwi. Tangwi hwnkhe aswk bosor deprive wng phaimani, tabuk chwng at least chwng phaimani yagulo chini bubagra kom jora eba limited fund ni bising phano bini Naikolphang bai chwng joto chini executive member, chini CM netritwe chwng belai kheno kaham eba uansukmano twi chwng samung khlailai tongo chini media rokni bagwi. Hwnkhe o jagao khurchana muchungma khe hai se, thani jorao chwng TTAADC hapang bwkhaktwi chwng Press Day rok celebration khlaikha. Press Day celebration khlaimani salo chwng press jacket rokbo chwng distribute khlailaikha. Tai chwng chini je press rokni je demand tongmani bong pension rok eba bongni je YouTubers rokno je borokno chwng bahai khe aid riman obo o policy no twibo chwng discussion khlailaikha. Eba already agibo kaisa chwng o policy no chwng implement khainani bagwi chwng kaisa committee khlai tongmani, abo chwng already chini chief legal advisor ni through twi chwng khnakha discussion o, chwng obo drafting almost completed. Da bwskango kok sana naima khe hai se, chwng belai kheno obo sensitive, chwng kaham khamkhorok khlai chwng a decision no, a policy no chwng ma swnamnai. Tangkhe once policy chwng jodi form wng thangkha hwnkhe chwng yak khajak wng thanai, a policy no chwng kunu violate khlai manglak. Aboni bagwi je state ni policy no chwng jodi adopt khlai kha hwnkhe chini je YouTubers rok khoroksa phano aid maya wngwi thangnai. Aboni bagwi chwng thani jora rogo chwng chini je enlisted tongmani, je cable o je chalokjak tongmani chini charta je channel tongmani, chwng borokno chwng officially chwng bo ri tongo. Tei chwng je YouTubers no chwng officially bono rinai rules kwrwi phano chini bubagra aswk hamjakmani bisingtwi chwng borokno unofficially bo chwng borokno chubawi tongo, abo chini YouTubers bo jotono sai mano. Aboni borokni chubamani bisingtwi chwng tabuk sujora tei chwng kaham samung no khlailai chwng cooperation khlailai tongo. Tei omo bo chwng uansukjak je TTAADC hapang je chini press rokni bagwi je jaga borokni press club tangnani bagwi bo chwng almost chwng abo processing no tongo. Chini press rokni bagwi chwng oro chwng agi se je hapang tongnai rilangmaya phano chwng tabuk chwng phaimani yagulo chini TTAADC hapang bwkhaktwi chwng press rokni bagwi bo chwng almost mane samung choli tongo chwng chini press rokno chwng kaisa borokno land allot khlainani bagwi. Hwnkhe aboni pore je chwng tini oro discussion khlailaikha chwng bahai khe chwng aid rinani bagwi chwng policy swnam chini YouTubers rokno, abo chwng almost chwng tini oro discussion khlailaikha. Tei chini chief legal advisor ni bwkhaktwi chwng kaisa proposal chwng belai kheno kaham mankha. Tamo hwnkhe je chini o jaga o chini additional CEO o jaga o committee o je ad hoc committee je tongmani, o committee o chairman tongnai, aboni yagulo chini ICA ni PO tongnai member, tei chini PO law tongnai member, tei chini finance ni obo, chini bo, you finance bo tongnai member, tei chini media ni bwkhaktwi khoroknwi je expert khoroknwi borokno bo chwng oro add khlaijaknai. Aboni bisingtwi chwng dakti dakti no chwng o policy no chwng swnamwi chwng chini YouTubers no chwng je borokno chwng help khlaina bagwi. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe je chwng sai mano chini media rok wngkha chini fourth pillar. Chwng borokno always chwng honor khlaio. Chwng jekunu media wngthung phaikha hwnkhe bo jekunu organization no tongwi tongthung, tongwi phano tongthung, chini Tiprasa media hwnkhe chwng bono honor rwo. Je jaga phano bo je organization phano tongthung, chwng equally khe chwng borokno mane value rwo, jahate chwng borokno equally no chwng borokno jahate je honor rwui chwng help khlai manthung. Tei kaisa ang request khaina muchungo ma khe hai se, chwng je wanjwi media rokno chwng je ri tong hinmani, abo kwbangma system error tongmani bagwi chwng abono chwng dakti dakti chwng bono change khlai maya wngtongkha. Tang hwnkhe jehetu tabuk chini print media, jemon newspaper no chwng ad rwui mano, abo agini simi no, agi habang tongmani bono add khai klangjak. Chwng bono suddenly chwng remove khlai maya wngtongkha. Tang hwnkhe chwng kaisa policy tong nangnai. Jehetu chini agi TTS amo kunu policy kwrwini bagwi chwng a policy, bo policy no chwng follow khlainani. Abo kwrwini bagwi chwng borokno chwng obo khlai maya wngtongkha. Hwnkhe aboni bagwi chwng je limited fund ni bising phano chwng chini media rokno chwng belai kheno important rwi tongo. Tei bwskang jorao bo chwng omo hai kheno chwng teibo chini media no through twi kaham kaham suggestion naharwi chwng bwskang discussion bono bisingo chwng borokno samung kaham tangwi thanai nai. Tei kaisa kok hwnkhe chini ang request khlainai je insurance je chini obo chini media rokni bagwi je demand, pension aborok khaimani abo belai kheno nangkugo, tangwi maya tongnai. Jehetu chini aswk hard work khlai tongo chini media rok, chini dophani bagwi, chini Tiprasani bagwi, chwng obono chwng belai kheno appreciate khlai. Hwnkhe aboni bagwi chwng limited fund ni bisingo thaisingo saka je chini ICA department o only 32 lakh. 32 lakh o khoroksa chini media saka, ang bono belai kheno appreciate khaio, jahate a 32 lakh no state ni hai kheno increase khlaina bagwi. Hwnkhe chwng jodi increase wng hwnkhe chwng chini je media rok je demand tongmani, je pension tongmani, chwng bono implement khlai mannai. Aboni bagwi ang request khlainai, chwng TTAADC hapangni ICA eba TTAADC hapangni bwkhak twibo chwng state government chini, jehetu jabo ICA department chini state ni Honorable Chief Minister Doctor Manik Saha tongba, chwng bono bo officially chwng bono bo chithi sinai tei nangkha hwnkhe chwng andolon ongkhorna bagwi bo chwng tiyar tongo TTAADC hapang tei jotto chwng media bai miliwi chwng salsa omoni bagwi bo chwng pal khe protest khlainai jahate fund kwbang khe rohorwi jahate chini media rokno bong je pension je insurance tongmano chwng implement khlaina bagwi. Hwnkhe abono chini demand tongnai, ang obo request khaimani hai, haino hai, chini je ICA department je fund kwrwngwi tongmani, o fund increase khlaina bagwi chwng TTAADC hapang bwkhak twibo chwng chithi sinai tei chwng chini joto media friends rok bai chwng kwthalaiwi no chwng jahate abono demand khlai eba nangkha chwng dhorna achuknai, chwng dhorna ba achuknai ready tongo. Abo a logi o chini joto media friends rok bo chwng logi o nango. Bwskang jorao chini je o je fund no chwng increase khlaina bagwi. Tangkhe norok kaham khe sio je chwng bahai khe chwng TTAADC hapango fund komni bisingtwi phano chwng abono chalok tongo. Aboni bagwi je nangmani kok chwng meeting o salaikha, hopefully norok khoroksa khoroksa chwng cooperate khaimani bisingtwi norokni thansa eba joto chubamani bisingtwi chwng bwskango dakti dakti no je norokni o sanmung rokno chwng fulfill khlai mano hinwi chwng kha kao. Hambai. Bwswk sal eba bwswk talni bisingo new advertisement policy form khaijak? Ya, abo je tini norokno je committee already chwng saka, chini chief legal advisor saka je norok immediate nongni je member ridi, o member ni bisingo chwng discussion khaiya koi, jahate chwng kham khorok bai khlaina nangnai. Tangkhe chini saka je chini chief legal advisor, once tumo jodi a policy form wngwi thangkha hinkhe, obo jodi chaliya, chwng obono violate khlai maya wngwi thanai. Na, jemon state ni je policy form khlaijakno, chwng tei adopt khaikha hinkhe kwbangma je chini oro je chini media rokni je criteria tongmani, jehetu chini 20K followers, 15K followers, 8K followers, je tabuk kisa misa je chwng borokno chwng chubai mani tongmani, abo rimaya wngwi thanai. Aboni bagwi chwng khaikha hinkhe ekdom kham khorok bai khaina nangnai, jahate o 2K followers wngthu, 1K followers wngthu, je chini Tiprasa media tongmani, jahate borok deprive ta wngthung. Tei kisa security question. Chwng nugwi mankha lai thangnai jora rogo phatar district ni reporters rok visit khaina phai. Borok phai phatarni reporter rok visit khaina phaiphuru borokni rang swbaijak. Na, jehetu Chini je o jaga o chwng je kunu media phan phai tongo, jere ADC ni borok kaisa requisition rohorkha je with due respect, chwng nong aro visit khaina muchungo, chwngno ki accommodation eba tongthai ba norok kisa help khaina chubadi. Chwng rang kwrwi phano chwng revenue fund bang tongo, je kunu department fund bang tongo, chwng bono mane solok naharwi phano chwng bono ma lainai. Jehetu norok bo jehetu Bodoland o thangkha, obviously norok borok haikhe treat khainai. Aboni bagwi je kunu nograi phaikhe obviously chwng bono treat ma khainai. Fund kwrwi norok bo saimano je chini aro fund kwrwi. Haiphano thanai jora bo je oboni swkang bo ekbar phai thangkha. Aboro bo norok bo chini joto media friends rok bo chwng kok rok bo salika jora o norok bo logi rilaikha. This time o borok chwngno requisition rohorkha jeta chwng Maharaja Bir Bikram achaima salo chwng nong aro phaiwi chwng visit khaina muchungo, tei news cover khlaina muchungo. Wngkha okay, phaidi, kok problem kunu kwrwi, borok letter rohormani issue tei chwng immediately chwng borok help ma khaikha. But aboni bade chwng kebono bini logi nwng thani, bini logi nwng thani chwng officially chwng kebono. But program schedule khaijakma rok tangwi department khaiyawi kaisa media organization ba some person borok schedule khnamo. Borok to chwng officially chwng borokno kunu o program khaidi, o program khaidi chwng Chini thani proof tongo. Mane chwng dagiya. Chini thani proof tongo. Chwng dagi mane chini thani proof tongo borokno program schedule khainani bagwi. PO hoite sajakka. Abo ki nwng gosi da na? Abo ki official je letter tong? Chwng jephuru proof khainai norok permission rikhe chwng media o phainai. No, letter tong jaga o? To tong. Letter tong. Tong khe turi chwng. Abo twi. Mane jeta official je swijak tongmani. Ani knowledge o tang kwrwi. Ani knowledge o kwrwi. Jehetu ang mane o media no o jaga berai dina ang demand kwrwi. Just borok help sankha je, je help sankha. Borok oro wngnani bagwi. Ani knowledge o kwrwi. Because chwng bo jaga no nograi phaikha, chwng bono nograi hisabe naikha. Ar kaisa swngmung khe tabuk TTAADC haphangni bwkhaktwi abo hai thanglai phailai understanding communication Norok bo thangbai. ADC haphangni norok bo berai ma bwkhaktwi rohorjak phino taisa abo hai rohornani kunu uansukmung. No, obviously, chini media rok tongmo jodi phatar hasteo thangwi borok kaisa jemon visit khlai kaham swrwngmung tubui je chini dophano guide khainai, obviously chwng tongo, always tongo chwng. Media ni. Abo rogo rohorjaknai abo hai uansukmung. Abo norok decide khlai chwng nailainai, norok decide khaimani yagulo. Norok thanglainai, norok joto media rok salai. Okay, done.